Pamargin ujian nasional SMP ring Kabupaten Badung majanten sampun mamargi antar. Ring warsane puniki, SMP sampun akeh ngamargiang ujian nasional berbasis komputer utawi UNBK. Ring warsa selanturnyane, samian sekolah SMP kaaptiang prasida nglaksanayang UNBK. Dari pelaksanaan Parindikan punika kabaosang Ketua Komisi 4 DPRD Badung, Anak Agung Ngurah Ketut Agus Nadiputra. Rikalaning pamargin ujian nasional SMP, anggannyane kasarengin anggota Komisi 4 DPRD Badung, taler sampun polih nyelehin pamargin ujian ring makudang-kudang sekolah. SMP negeri wiadin swasta, akehan kajantenang sampun prasida nglaksanayang sistem UNBK. Pamargin UN ring warsane puniki, kajantenang sampun sida mamargi antar. Anak Agung Ngurah Ketut Agus Nadiputra maosang, Komisi 4 DPRD Badung sane ngamongin pendidikan puniki, ngaptiang mangda ring warsa selanturnyane, samian sekolah SMP ring Badung prasida nglaksanayang UNBK. Majanten patut kaangkenin, yening UNBK muatang sarana pamekas komputer. Sangkaning punika, ngawinang nenten samian sekolah prasida nglaksanayang UNBK. Bagaimanapun juga, sekolah swasta itu kan juga ikut memajukan pendidikan kita di Kabupaten Badung, kan. Nah, di sinilah perlu perhatian pemerintah untuk melengkapi daripada prasarana komputerisasinya itu, bila perlu pemerintah mengasih hibah terhadap sekolah swasta untuk memenuhi kelengkapan pembelian komputerisasinya itu. Itu kami harapkan sebagai ketua komisi. Di sini pun kami akan mengusulkan hal tersebut. Bagaimanapun juga, biar tidak ada pembedaan antara sekolah negeri dan sekolah swasta, karena dia adalah bagian dari yang ikut memajukan pendidikan di Kabupaten Badung. Malarapan antuk pamargin UNBK ring samian sekolah ring Badung, jagi kapolihang pametaan pendidikan suang-suang sekolah. Ring warsane puniki, UN SMP ring Kabupaten Badung kamiletin sawatara 10.000 sisia antuk nganggen sistem UNBK miwah UNKP. Winata, Bali TV.